wadzadze, wadjo uheziwa daraja mbepvoni, na pvo ze ndjema wafanya zikamba pvititi, kwatsina ibada zindji za ushinda waheye zidaraja izo, ngwadjo ushangaya, wauzise, erifanya dje, hata ritukuziwao leo hosoni mwaho bo Mnyezi Mungu, ngwadjo hambilwa istighfaru auladika lak, zinu nde ze dua, ne istighfar, no msamaha, waho wana haho, e mwana haho yadohombeleya, uka Mnyezi Mungu rehemu wanizaya, Mnyezi Mungu warehemu, uwalaze wema, uwarehemu, uwatolee zembi, uwanike unono, basi hata eza dunia, naam. Besho ngo unamo, hwamba Mungu mrehemu, apvo nguhundro hunu duniani, arde nda undro akhira. Hudaba Mungu msamihi, apvo ngusamihilwa. Ngena mo, aweka hafu ngusamihilwa madhambi. Haizo, iyo mengoni mwa ze ndrongoo muhimu, mndru yatsidiwaze, yatiye mdzadze hahe, eka ushindi utiye commentaire, wandzihe mdzadze haho swafi le dzina lahe, eka ngolidjuo, eka kutsulidjua. Mndru fanya uzise, ba iyo hatwari, uzise, udjuwe le dzina la mbaba haho, au mdzadze haho, bo fi mndru kini sha tsidjuwe mdzadze hahe, ngaridjoka inde dunia mwiso, mkini sha mndru yatsidjuwe le dzina la mdzadze hahe, inde dunia, haizo karitsudjuwa, Allahu aalam. Haizo, mndru yamtiye harimwa e Fatiha inu, bismillah, fundi pveza wendele, urambiye zila ndrongoo 20, udjoka urambiya pvasa, sha tsamba apvahe ze 20 choses zilo muhimu, ngatrende zo ndrongoo mbili ya mwando, nde Fatiha iyo, yaho wadzadze hatru no wababa hatru, eka ngwao namo au wafu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا الله، أنت القوي المتين الشديد، أنت الرحمن الرحيم، الغفور الشكور. Ya Allahu, ya Allahu, uwe nde mwinyi ushukuriwa, ngariutsahao, ya Rabbal Alamina. Uwe dua inu makhsusu, haina mndru djo vumbuwa mdzadze hahe pvanu, au mbaba hahe, au hata wabaye, mndru natiye hata mbaye hahe tsena na koko hahe tsena, watiye pvo hari, wahundre bahati, utsiwadale, grand-père mtiye, grand-mère mtiye, ya uzaliye mdzadze haho, ya uzaliye mbaba haho tsena, utsimdiwaze, tiye mdzadze na koko, utiye mbaba na mbaye, tiye makoko no wabaye no wadzadze haho. Tiya mdzadze haho na mbaba na wabaye, no makoko watiye pvo hari. Ya uzaliya mbaba, re mbaba, re mbaye, re nkoko, piya watiye pvo hari. Mnyezi Mungu ya Rabbal Alamina, wadjaaliye masiku yahe djumwa inu, haina mndru djo vumbuwa mdzima pvanu harimwa wamzaya, eka wafu, djaaliye masiku yanu, wende wadjusiwa ho makaburini waliyo, waradjisiziwa e makaburi yahao, waunishiwa mwenje masiku ya leo yahe djumwa, wambilwa na mdjuhe, mroho harimwa tabu za kabrini, mdjiye harimwa neema, mtukuziwa, na mle mnwe, washangaye wambe, yezi ndzila ndahupvi, wambilwa inu nde ze dua zahe mwana haho fulani harimwa e darasa haka uhombe nadu. Allah. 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 Ya Rab. Djaaliya haina mdzima pvanu udungo e darasa inu. Na haina udjo kahidunga. Udjo vumbuwa mdzadze hahe pvanu. Au havumbuwa mbaba hahe. Au havumbuwa koko hahe, au mbaye hahe. Naye mdzadze uwawe, koko uwawe, mbaba uwawe, mbaye uwo hafariki hasa hafu. Ngo kabrini. Djaaliye masiku ya leo yahe djumwa inu, ye dua inu ne Fatiha inu iwawaswili. Nasi ngasina toma ndjema uhaho ukawe kuredjeza dua ya Rabbal Alamin. Uziredjeze, uzipve ze dua izo makaburini ha, wende wadjusiwa watilwa harimwa neema, wambilwa uka msamihilwe madhambi yahanyu, na mrenge ze rehema za Mungu, nganyi wandru wa mbepvoni, mnikiwa djau na djau, washangaye wauzise, eze neema zinu piya zila ndahupvi, wambilwa uka wende mwana haho fulani. Pvahe wasa ambilwa uka wende mdjuhu waho fulani. E wasa yambilwa uka wende mwana haho fulani. Ya Rabbi, wadjuhe washukuriye wazambe ho makaburini waliyo wazambe hashukura uka eka ripvonde. Ye mwana pvo yatsundiwaza wakati yahe dua. Eka ripvonde. Eka ripvonde pvo ndo harumwa ze neema zinu woyi mde mwana nde yaneshela nombe. Eka ripvo. Ya Rabbi, djaaliye masiku yanu. Uwatiniye mwenje na nuru makaburini waliyo wadjibiwe. Hauka ngaridjo ukana haina mndru yahafa yaombelwa dua. Ze ndjema yazihundra. Ye udjuwa ye mndru yatsongeza, ya Rabbi, ngaridjo ukana ngapvo malaika wa wahantsi wako hambiya mndru ukana ze neema wanikwa izo, izo nde ze dua zahe mwana haho fulani, au zahe mwandzani waho, au mdjuhu waho fulani yahombele dua iyo, au mdzadze haho, au mbaba. Ya Rabbi, wadjaaliye masiku yanu wake harimwa ze neema, neema, neema makaburini waliyo. Haina udjo vumbua mdzadze hahe pvanu, au havumbua mbaba hahe pvanu, au koko hahe, au mba yahe. Yihundriha ngena mo, kadjafa, aviva ngena mo, nge duniani pvanu, mdzadze uwa we mbaba uwo ngona mo, wavumbulwa harumwa eduwa inu pvanu, djele masiku ya leo yanu, uwabuliye emilango yaheze rahma zahaho uwanikezo, milango yaheze rahma zaho unono, eka ngwa wawade wapvone, eka ngwa una tabu uzitowe, eka ngwa una susi ho rohoni na hamu uzitowe, eka ngwa una ndrongo ziwatabisha uzitowe, eka ngwa una wana wapoteya wangamia, owababa hatru na wadzadze hatru, rawatiyo harumwa eduwa inu, eka ngwa una mo, haina ulo na mo, eka ngena wana wangamia wapoteya, walekeze uwaduze ndziya ndjema, eka ngwa una maesha madziro, uwalekezize, ye madhambi yahao tsena, uwasamihi madhambi yahao, uwarehemu hunu duniani, eka wafu tsena, uwarehemu, uwanike mwiso mwema, uwadjaaliye wake wandru wa dini, wadwandze dini, uwatowe fikira mbi za madhambi, uwatiye imani, wandze dini, uwanike utukufu duniani na akhira. Ya Rabbi, ro walo na mo ro wahafa, haina udjo vumbua mndru pvanu, mbaba hahe, mdzadze hahe, watiyo harumwa eduwa inu masiku ya leo yanu, iyo nde niya, بهذه النيات وهذه النيات وقضاء الحوائج وتيسير الأمور وتفريج الكربات وغفران الذنوب، وغفران الذنوب، وغفران الذنوب وتيسير الأمور، بهذه النيات وتيسير الأمور وتفريج الكربات. إن الله بالإجابة جدير. إن الله على كل شيء قدير. إن الله يسمع ويسمع ويسمع ويجيب. إن الله سميع مجيب. إنه هو الله القادر المقتدر القاهر المؤخر الأول الظاهر الباطن ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. نسأله سبحانه أن يبارك لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا أحياء منهم وأمواتا منهم، وأن يغفر لهم ذنوبهم ويجعلهم من الخير والصلاح، يجعلهم من أهل الجنة، والموتى منهم أن يغفر لهم، يجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، والأحياء منهم أن يغفر لهم ذنوبهم، يرزق لهم حسن الخاتمة، وارزق لهم الصحة والعافية وعمرا طويلا مديدا بهذه النيات، وأنت الله المجيب الدعوات. تقبل هذا الدعاء ونحن نقرأ الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لأولادنا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم بارك لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وأجدادنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم هؤلاء آباؤنا وأمهاتنا الموتى منهم فاغفر لهم وفاغفر لهم. عماتنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا، اللهم اغفر لهم وارحمهم. والأحياء منهم ارزق لهم الصحة والعافية. اللهم بارك لآبائنا وأمهاتنا. اللهم ارحمهم، اللهم اغفر لهم جميع ذنوبهم، اللهم اعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ارحم لآبائنا وأمهاتنا، اللهم ارفعهم درجات. Waheze ze daraja za mbepvoni ntsu ya kiyama, wende wanikwa ze mbepvo ya juu yahe Jannatul Firdaus, wadjo shangaya wambilwa zinde ze dua zaho wana hanyu. اللهم يا رب العالمين. اللهم warizaya, warizaya wakati wadjo hufa. Hawo wasa wahafa, watriye harimwa ye Jannatul Firdaus, walo na moyo wakati wadjo hufa. Ye hale, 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 iwo wanike umuri mwindji na maha mendji. Eka wasa wafu wende wawaheze ze daraja za juu za mbepvoni, riwonane sina o mbepvoni, rike sina o mbepvoni, harimwa ze mbepvo za juu. Wadjo shangaya wamba ezi ndrihundru, djo ambilwa ka zinde ze dua zaho wana hanyu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم، watukuze, warizaya, waheze juu, ne makoko hatru na wabe hatru, watukuze, waheze juu. اللهم ارفعهم. Ya Rabbi, karina ushinda riwalipve ze ndjema warirenda, no efumu waho mbani hawo, harimwa ze taabu wa, kwadjaka ulala, kwadjaka usiuha, no efumu wa karina ushinda riwalipve. Yo nde mana rihomba ze dua zinu, waheze daraja, wanike utukufu. Ya Rabbi, hudjuwa ka karina ushinda riwalipve, hurambiya rihuombe, ba wende ushinda uwalipve ndjema, wende ushinda, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Karina ushinda riwalipve, يا ربي، يا ربي، اللهم ارفعهم، اللهم ارفعهم ولا تضعهم، اللهم بارك لهم، بارك لهم في الرزق، بارك لهم في الأموال والأولاد والصحة والعافية، اللهم ارزق لهم الصحة، وارزق لهم العافية في هذه الليلة الجمعة، ليلة الجمعة، ليلة الجمعة، هذه الليلة، هذه الليلة، ليلة الجمعة، ليلة الجمعة المباركة، ليلة الجمعة المباركة، اللهم بارك لهم في أعمارهم، بارك لهم في أعمارهم، وارزق لهم الصحة والعافية ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islamu, ze dakika ngamdjo ka ngizo ntsashi, Ze minuiti kazitsi zindji, na si ngasina ndrongoo zilo muhimu, haina mndru ya ziregistre, za vumbula uka ngazidjoka hudja ne swahaba Salmanul Farisi, risa riwono 10, ngarandzo riwone za saya ili ridjicontrôle eka zidja au kazidjadja ili rike ma prudent. Sha tsamba mi na ndrongoo mbili, toujours iyo nde darasa. Eya mwando, ndayila emasiku ya leo riprofite, ritole fatiha makhsusu owarizaya, hauka karina ushinda riwalipve mba ndrongoo, lazima rido waombeleya dua. Iyo nde ya mwando. Eya pvili, raha nidjandjo harimwa etemwa pvasa ridjo ndjia. Eya pvili nandzo nimwesheleze zeni nde uka ngapvo surprise ndayipvi, subhanallah. Ye surprise ya roha ndo ukana owatoto wandiso musabaka wa Qur'ani leo, ufanyiwao ne Erdarasa. Watoto wasomo leo mdunguze video wandru wandiso voti. Ngapvo page yambwao Ramano, emoto wo, moto wa kheri, handiso dzubisa ze video pva harimwa e page yahe wandru we voti ze ndrongoo. Moto wo ri mtsungu wambwa Ramano, handiso tiya ze video ndzima ndzima yaho watoto. Ze media zandiso tiya sisi ripvitsi. Sha e surprise ndayipvi bo watukufu. Ndo ukana randisa omusabaka uwo leo. Leo wararu. Ngaudjo ka hudja tsena ye lundi ngwadjo uka 5, insha Allah. Ye jeudi djau ngwadjo uka 5, hata watimu 25. Ili ridjo upveho wasaya demi-finale. Owatsodjoka upvehwa demi-finale, wanikwa mna riyali wendzao. Wadjoka henda, wa continuer, wadjo ende finale. Basi eza lawana leo ndo ukana watsina makadora ya vumbua. Uka ye premier, ngudjoka uhundra 5000 euros. Wandru pia ngwadjoka Erdarasa rehamba si ufanya. Yo ngarishukuru Mungu. Ika ramba ngarihulao. Par thème, même 50 000, ngwadjoka sitso towa rihulu. Yo tsi handa tsi kado pvili. Ika ramba ngaroho msihiri si uwaha. Ika ramba ngaripvahizo mndru mwade si humpvahiza. Ika ramba ngarisaidiyo wandru si usaidiya. Ika ramba wandru wandja mndro si usaidiya. Ika Erdarasa ramba si ufanya. Ika karidjafanya pvala ngapvo mna retard, sha si ufanya. Iyo hata maadui wahatru ngwazidjuwao. Hata wodo shanga, wodo hamba, eba ne mapesa yanu pia, ngwayahundra wonda hupvi. Iyo ye dunia ngwadjoka Erdarasa eka ramba si ufanya. Na ramba alhamdulillah. Hata maadui wahatru, watsurandza, ngwadjuoka, eka fundi Djibril. No wanazuoni wamba ngwafanyao, bahi ngwa wandru linda uka ngwafanyao. Hauka ntsu apvili uwona ze video, eze ntsu araru. Ye surprise ndayipvi, watsina makado yadjo kunikwa watoto wao. Uka ye premier nguhundro 5000 euros. Ye deuxième 3000 euros. Ye troisième 2000 euros. Ye quatrième ne cinquième ni mndru 1000 euros. Halafu wandru wadjoko participer pia ni mndru 100 euros. Watsinizo. Kado la nyumeni. Ndalipvi, owararu wa mwando wadjoka henda finale. Les trois finalistes. Ye finale ngedjoka henda cinq personnes. Nde finale. Wadjoka hende finale watsanu. Tsi wararu, watsanu, cinq. Basi wadjoka hende finale, washindane finale wo watsanu. Basi ye wadjoka utsungulwa ye trois, un, deux, trois. Wasa wahantsiziwa mapesa. Watsina le kado la hawo ilo ralivumbua. Wasa wahantsiwa mapesa rangu leo pvo tasi nizamba. Yando? Ndo wababa hawo, no wadzadze hawo, ngwendo Maka wende wahedji watufu ya Alkaaba, wawone ladha pvo wasomeso wana hawo ye Qur'an, wadja wasoma harimwa ye dunia. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bofu. Leo pvo tasi mapesa yasanga ukashi. Tsi projet. Kena kautsaha kodi. Wala mdru djo kambilwa participer. Tsamba leo pvo tasi. Ye mapesa yatsobuha direct. Mapesa yabuha direct. Owa wazaya ngwadjo enda Maka. Owa baba hawo ngwadjo enda Maka. Owa dzadze hawo ngwadjo enda Maka. Yeka mdzadze hafu mbaba nde ulo na mo, ngudjo baliye mwana mshe wahe. Yeka mdzadze nde ulo na mo mbaba hafa, e mdzadze ngudjo dunga na mdjomba. Iyo isa itolwa décret usiku wa leo, Erdarasa eka ramba si ufanya. Ye trois premiers, owa dzadze hawo no wababa hawo, ngamdjo uona, ngwadjo unikwe mapesa djau ne Erdarasa djizo rikofanya, ngamdjo uona ngazidjo pvira harimwa ye télé, ngamdjo uone ma journaliste Moroni, ngwadjo bale mapesa, wandjo malahoni ho wababa wawo no wadzadze wawo, wawanike ka zinde ze mali za hwenda wo hedji. Ye hedji ngiyo ralinga, ye hedji Komori yo ukana ritsamba 2500 euros. Mndru mdzima, 2500 euros. Naam. 2500? Naam. 1 million 500? Naam. Haina mndru, haina mbaba yaze mwana udjodja premier. Ne mdzadze yaze mwana udjodja premier. Ne mbaba ne mdzadze waze mwana udjodja deuxième, harumwa ye Kur'an. Ne mbaba ne mdzadze wazaye mwana udjodja troisième. Wadjo unikwa ze mali wende Maka, wende wahedji, watufu, wahimo harumwa ye Alkaaba, washukuri Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. Waritole na Fatiha eri daraso harumwa ye Alkaaba. Sontsi pia. Ilo ndele surprise ya mwando. Yasa yatolwa usiku wa leo pvwatsina mba tabu itsoka uyontsi. Bofu. Raha nidja ntso harimwa ye thème. Enga mdjuwa we mapesa yawo yalanda hupvi? Yao yadjadje? Mndru mdzadze wa mwando, yanipara pvo tasi leo. Hanambiyo ka bofu. Tsamba naam. Ye kudja risomesa uka mtrume hamba ka matadini utodane. Izo mndru yapatsa mndru ulipvwa. Tsamba shi. Mi nde namsomesani tsi. Izo mtrume nde yazamba izo kweli. Uka ka matadini utodane. Izo mndru yapatsa, atsolipvwa. Tsamwambia. Hamba basi ngwashalio bo fundi uka hunifanyila duwa ndjaka uzaya. Tsamba mweshele. Hamba ngodjo katsifanya maha mindji tsipvire lapitali tsifanya l'opération tsambilwa ntsina uza. Tsamba mweshele. Hamba ngweshele bo fundi ka hunifanyila duwa hunika dalao. Tsirumia. Tsihundrana ne mndru mahangu, tsirenge grossesse. Tsamba mweshele. Ye ngodjo bo fundi katiza wana wa ila ba. Tsamba hunambiye ka usirenge grossesse mndru maho hanambiye. Hamba bahi bo fundi. Mndru ulipvwa izo yafanya. Ye kudjamba ngamwandiso musabaka Kur'ani leo pvo djioni. Tsamba ngarandiso musabaka Kur'ani. Hamba basi ye premier ne deuxième bo fundi. Ngamtowo mapesa pvasa cash. Nipvehe mdzadze hahe na mbaba hahe Maka wende wahedji. Owana na waza wanu he duwa wanisomeya bo fundi. Nidje nike namo, niwawone pvao, wadje wasome Kur'ani harimwa ye eri darasa, ngawadjo undriha wandru pvao, wanipvehe mi mdzadze, ne mndru mme Maka na Madina. Hauka izo mndru yapatsa mndru ulipvwa. Ye mtrume tsi nde yazamba. Tsamba izo kweli mtrume nde yazamba. Hamba basi ngamwandzo wana hangu pvangu. Wadje wake namo. Wasome Kur'ani, wadje wasome pvanu, djapvo pvangu nitowa we mapesa yawo, nipvehe mbaba wa mndru yasomesa mwana Kur'ani, nipvehe mdzadze wa mndru yasomesa mwana Kur'ani, niwapvehe Maka na Madina, mtrume ye kamba ndrabo misuru ka ngamdjo lipvwa zo, yapvo ngamina twama ko wanangu pvao ngwadjo usoma dini, wadje wasome Kur'ani pvanu, ngwadjo uhuwa wadje wasome ridjo wona, nende Maka na Madina, ndo zamba hadisi. Tsamba kapvatsi tabu. Tsamba rangu hwamba wayili, mimi eri darasa, en tant que président de eri darasa, ngaridjo hendjeze wararu, yatrilwa pvo hari mapesa he wararu ngaridjo utowa. Bo fundi tsamba naam. Hwamba ngotowo cash yaho wandru wayili wao. Kapvatsi tabu. Mimi président he eri darasa, ngaridjo hendjeza mapesa tsena eri darasa, rikazene wararu. Wadungane owababa wo wararu, no wadzadze wo wararu, ye hedji idjao, wende Maka na Madina. Dai, nde hedji idjao kangasina mo. Wababa hawo no wadzadze ngwanikwawo ye mapesa, wabaliwa wende ho agence yende yalipvwa. Tsi projet. Ngwatsungwenda wabaliwa wo wararu kana mdju. Eri rende, nyende mwazo watoto wararu wadja ma première mu musabaka. Dasi. Rerumwa ne eri darasa, we hamba ufanye. Namvaye mdje. Ye mrende, ngamwendo ho agence mwende mwalipviwe hedji idjao yinu. Sha raha hedji kedjadja, ngamlipviwao rangu dapvaha. Mnikiwa ze ndrongo rangu dapvaha. Riziwone eri darasa ngwalindo video wawone ze ndrongo kasa zifanyiwa. Namzingare mke tranquille, ye mezi inu mdotse hano djipviwa na furaha. Naam. Watukufu wa Islamu. Kapvatsi mba hindru yabidi tukuziwa duniani, yatrende ya ye Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Kapvatsi. Kapvatsi mndru yabidi yatukuziwa duniani. Hama nde mndru udjuwe Kur'ani ya Mwenyezi Mungu. Kapvatsi. Za barende. Hauka wandru wahe Kur'ani, waidjuwao, waisomao, waitafsirio, waelezao. Wadjo kenda wanikwa daraja utukufu ntsu ya kiyama. Mwenyezi Mungu ngudjo kahambiya wandru ntsu ya kiyama ukana: يا عبادي، لقد كان لكم في الدنيا نسب، وكان لي في الدنيا نسب، فرفعتم نسبكم ووضعتم نسبي. Mngu ngudjo amba, e warumwa wahangu wanadamu, nde ntsu ya kiyama. Haina mndru yapvo hakana famiyi yahahe, ukana famiyi. Pvangu mi Mnyezi Mungu tsikana famiyi yahangu. Wanu ngwadjo ushangaya. Famiyi ya Mnyezi Mungu, yo hadisi ya Mtrume ngarumwa Bukhari, yo tsi yikiri mba shaka. Hambwa أهل الله وخاصته, nde famiyi ya Mungu. Yo hadisi, ngarumwa Bukhari, أهل الله وخاصته, nde famiyi ya Mungu. Wanu ngwadjo ushangaya. Mnyezi Mungu kana famiyi, Mungu ngudjo amba naam. Mkau utukuza ze famiyi zahanyu. Wende mwanamshe wahangu, wende mwanamme dja, weyani kadja, weyani washiya nyumba, mkau watukuza. Wende anifanyilo msafara, wende ani kadja, wende ani washiya, wende aniloza, mkau watukuza ze famiyi zahanyu. Ze famiyi